Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ shaˍ gaˇ shaˍ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ meˬ ha pa 7 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, suhˍ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ ka naˉ 9 maˬ, Chaw luˬ paˍ htaꞈ daꞈ ve tawˇ taˇ ca yaw maˍ piˇ. Yawˇ haꞈ yuˬ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Maˍ maˇ g'a ve chaw. Liꞈ maˍ ve cuˇ yehˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ laˇ jaw ve yoˬ. Maˍ piˇ maˇ g'a ve, maˍ piˇ haˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shiˍ ngawˇ ngawˆ shiˍ pawehˇ te a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Maˇ shiˍ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, kuiˉ hkaꞈ aꞈ shiˍ a ve ceˇ ceˇ. Hk'a dehꞈ shiˍ a ve laˇ k'oˆ k'awꞈ na nyi k'o, hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve. Maˇ puiˉ a ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, ceˇ ceˇ awˬ k'awꞈ puiˉ a ve. Hk'a dehꞈ k'awꞈ puiˉ a laˇ k'oˆ k'o k'awꞈ hpehˇ te k'o maˇ te puiˉ puiˉ e ve. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ maˍ piˇ tuˬ ve chi te maˇ g'a k'oˆ ve, maˍ piˇ tuˬ te maˇ g'a, maˍ haˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ meh, maˍ haˍ jaˇ ve chaw, maˍ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ chehˇ leh naˍ k'oˆ ve teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ 23 k'awˇ awˬ hk'aw lo, Chaw luˬ paˍ htaꞈ daꞈ ve tawˇ taˇ ca yaw maˍ piˇ. Yawˇ haꞈ yuˬ g'a tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Chaw luˬ paˍ daꞈ ve tawˇ taˇ ca yaw maˍ, yawˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw luˬ paˍ maˇ heˆ ve pa taw leh a, maˇ caˇ daꞈ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ puiˉ ve. Maˇ heˆ, yawˇ k'oˆ gaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'o, daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o chaw luˬ paˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve, cawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve, awˬ bon cawˬ ve maˍ laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh maˇ haꞈ yuˬ k'o, ngaˬ hui kaꞈ chaw luˬ paˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve chi ve a. Chaw luˬ paˍ daꞈ ve tawˇ taˇ ca yaw piˇ, yawˇ haꞈ yuˬ g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw luˬ maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui a maˇ caˇ daꞈ tehꞈ dawˇ htaˇ, oˇ hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ ve daꞈ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ k'o, ngaˬ hui kaꞈ chaw luˬ paˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ law ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi le maˍ laˇ sheˆ laˇ ve g'a kaˇ chehˇ ve, ngaˬ hui meh chaw luˬ paˍ leh a, chaw luˬ maˇ leh a, maˍ maˇ g'a ve chaw leh a. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Peuˬ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo, maˍ maˇ g'a ve chaw, maˇ heˆ k'o chaw luˬ paˍ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, ha hk'e le ve chaw le k'o, yawˇ chiˇ ve kaꞈ maˇ heˆ ceˇ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ lehˬ ceh cawˬ ve k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ hk'a lehˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ k'o Hkriꞈ yaˇ, lawˇ kiˍ laˇ k'oˆ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. K'o Hkriꞈ yaˇ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ naˉ. Chaw maˇ heˆ ve, oˇ maˇ heˆ ve, hpaˆ maˇ heˆ, ngaˇ maˇ heˆ, poˆ poˆ poˬ naˉ hk'e k'oˆ ve hk'e, tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e yoˬ naˉ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ piˇ a ve kaꞈ maˇ na, maˇ shiˍ laˇ k'o shiˍ ve, shiˍ laˇ k'o maˇ shiˍ. Chi hk'e le ve awˬ k'ai ve awˬ vaˇ laˇ k'ai ve k'oˆ maˇ g'a, yaw maˇ g'a, maˍ maˇ g'a ve a ngaˬ hui yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'oˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a, yaw maˇ g'a, maˍ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ chehˇ leh naˍ, chiˇ ve chaw k'o chiˇ ve hpehꞈ piˇ, maˇ heˆ k'o gawˬ k'o gawˬ ve hk'a dehꞈ hpehꞈ piˇ, lehˬ lehˬ taˇ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ k'ai taˇ te k'oˆ ve, awˬ k'ai ve maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le, awˬ k'ai ve maˇ cawˬ k'oˆ ve. Ca taw awˬ lawn chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ chehˇ le k'o, awˬ lawn peu ve teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'o Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ heˆ e ve hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, bon yaˇ awˬ kaiˆ le, bon yaˇ laˇ k'oˆ k'o, bon yaˇ yoˬ hk'a dehꞈ lehꞈ ve, bon yaˇ yuˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, bon yehˬ maˇ k'ai jaw ve, lawˇ kiˍ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, yawˇ bon yaˇ te ve, bon yaˇ te ve pa taw bon yehˬ k'awꞈ k'ai laˇ k'o maˇ k'awꞈ heˆ ve, bon yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, lawˇ kiˍ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ vaˇ laˇ k'ai ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ saˍ laꞈ te k'oˆ laˇ k'o, a shu kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ yoˬ le. Bon yaˇ awˬ suhˉ aꞈ saˍ laꞈ te tuˬ ve chi a shu kaꞈ maˇ haˍ. A shu yawˇ puiˉ ve hk'e le te k'ai g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, bon yaˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ k'awꞈ te ve k'o, haˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ shiˍ laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ shiˍ ve, shiˍ laˇ k'oˆ k'o maˇ shiˍ ve. Chi ve teˇ hpaˍ chi haˍ jaˇ ve leuˉ leh ngaˬ hui venˇ hk'aw lo chehˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ maˇ ve venˇ hk'aw k'aꞈ chehˇ ve, venˇ hk'aw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'o, chi hk'e ve a saˍ laꞈ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw haˍ jaˇ ve. Yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te gaˇ, yawˇ hui awˬ htaiˍ mvuh ve saˍ laꞈ tiˉ heuˆ gaˇ ve. Awˬ htaiˍ mvuh ve saˍ laꞈ k'awꞈ heuˆ gaˇ leh awˬ hk'aw leh, maˍ piˇ a ve hkawˇ a yawˇ hui k'awꞈ na yuˬ leh te-o laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ te ve. Haˍ jaˇ ve le chi. Chi pa taw bon yaˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ saˍ laꞈ g'a te tuˬ k'oˆ ve chaw, maˇ sha, maˇ sha ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve lawˇ kiˍ yaˇ geh saˍ laꞈ te ve chaw, maˍ sha te sha ve awˬ lawn k'o, bon yaˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ chaw lehˬ lehˬ cawˬ chehˇ ve pa taw, chi pa taw Lawˍdiˍkiˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve, nawˬ chiˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, nawˬ gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, nawˬ lehˬ lehˬ hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hpeꞈ baˬ tuˬ ve k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hpeꞈ baˬ ve yoˬ law le. Aˍshaˆ maˇ naˆ teˇ taw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ-ehˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hpaˇ shiˉ chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'awꞈ bawˆ g'a k'ai leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ, Lawˍdiˍkiˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ to maˍ sha ve yoˬ, na yuˬ puiˉ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ-aw laˇ le. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, bon tcuhˉ peuˬ lo kanˉ te ve leh nehˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, ca hteꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ chi pun teˇ pun te chehˇ-aw laˇ k'oˆ k'o, te ve yoˬ k'oˆ ve hk'a dehꞈ te ve laˇ k'oˆ k'o maˇ te. Hk'a peuˬ peuˬ te ve laˇ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˇ pun teˇ pun-e te ve, chaw awˇ moˍ awˇ pun, chaw pehˍ k'o naˉ, chaw awˇ pun pehˍ k'o teˇ pun-e te ve, teˇ hpaˍ k'o shehˆ pun pehˍ k'o teˇ pun-e te ve, teˇ hpaˍ teˇ k'o teˇ hkoˇ hkoˇ te ve, teˇ hpaˍ teˇ k'o teˇ hkoˇ hpaˆ te chehˇ ve k'oˆ ve. Nyi nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi mo mo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a shaꞈ 25 hk'awꞈ, 50 hk'awꞈ, 75 hk'awꞈ, 100 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le neˉ-aˬ, g'aꞈ te-o laˇ k'o maˇ te k'o, chi maˍ maˇ g'a ve chaw yoˬ le. Lehˬ lehˬ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, chi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ ve hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ ve sheˆ ve hkawˇ htaꞈ na leh oˇ kaˬ lo uiˍ la ve k'oˆ ve chi, aˉ lawꞈ lawꞈ le uiˍ tu la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ uiˍ la ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ uiˍ la ve k'oˆ ve chi, bon hkawˇ teˇ g'a kaˇ-oˬ, na yuˬ leh te-o laˇ k'o maˇ te. Maˇ te ve a liꞈ hpu hk'aw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, chaw loˍ paˍ htaꞈ daꞈ ve tawˇ taˇ ca yaw maˍ piˇ, yawˇ haꞈ yuˬ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui a G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma maˍ laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ chaw loˍ paˍ chaw loˍ ma hpehꞈ chehˇ-oˬ ve mehˬ k'oˆ ve chi a shu yawˇ hkiˇ yawˇ jawˬ tuˬ awˬ pon, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, nyi ma heh jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˍ maˇ g'a k'oˆ ve, nyi ma heh jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 15 awˬ hk'aw lo nyi ma heh ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ yaw piˇ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 7 te leh 14 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ nyi ma heh jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, luˬ ve shoˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ leh awˬ leh meuˇ k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ kaꞈ k'awꞈ suh ve, nyi ma heh jaˇ ve pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ ve awˬ leh meuˇ k'o maꞈ moˍ maꞈ cuˇ chi ma iˉ mvuhˇ lawˬ chi ma ma kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo sho k'ai taˍ ve g'a hkanˍ ve, nyi ma heh ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh liꞈ 95 awˬ tawehˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi taˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma heh jaˇ ve pa taw, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a caw toˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23 awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ hui liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma heh jaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve yaw ve htaꞈ maˇ yonˍ puiˉ maˇ na puiˉ tehꞈ k'oˆ ve le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 51 awˬ hk'aw lo Saˍteˍhpanˍ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, k'awꞈ peˍ heh leh nyi ma heh ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ hui tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh, haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ taw oˉ k'oˍ heh ve nyi ma heh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve maˇ haꞈ yuˬ ve, daꞈ ve maˇ k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ a kaꞈ daꞈ ve maˇ nyi mawˬ leh deˇ ve hkanˍ ve hkaˆ ve tawˍ ve tcuhˇ ve luˬ tuˬ te ve awˬ paˉ shawˍ ve awˬ paˉ shawˍ leh ponˬ tawˆ-e ve yawˇ hk'aw yawˇ te k'ai ve hk'a peu-eˬ lehˬ, oˉ k'oˍ heh leh nyi ma heh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ heh leh nyi ma heh ve chaw teˇ hpaˍ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, haˉ pui shiˍ iˉ kaˆ pfuhˍ loꞈ-e maˇ g'a ve hk'e, pehˇ shiˍ hpaꞈ hk'oˆ iˉ kaˆ pfuhˍ maˇ nehˆ ve hk'e le, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ shaˍ ve nyi ma maˇ cawˬ leh nyi ma heh ve oˉ k'oˍ heh ve teˇ hpaˍ pa taw, luˬ ve sheˆ ve gaˬ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ oˉ k'oˍ heh chehˇ leh naˍ, nyi ma heh chehˇ leh naˍ, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ pa taw shu yaˇ daꞈ jiˇ daꞈ leh shu hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ chehˇ leh naˍ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, maˇ na yuˬ puiˉ ve chaw htaꞈ maˍ piˇ leh maˇ g'a k'oˆ ve le. Chaw loˍ paˍ teˇ hpaˍ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ kaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ g'a k'oˆ ve chaw, maˇ na yuˬ ve pa taw hpehꞈ, maˇ na yuˬ ve chaw htaꞈ maˍ piˇ maˇ g'a k'oˆ ve chaw, Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ ve 7 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ na yuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e le awˬ bon maˇ g'a leh luˬ k'ai sho k'ai ve, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw jaˆ 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ kaꞈ shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ g'aꞈ yuˬ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve g'a kaˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ g'a. Bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ g'a. Maˇ na yuˬ ve pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha dawˇ ve hk'e le kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ k'ai sho k'ai taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ daꞈ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ cawˇ ve maˇ heˆ, cawˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ na yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve bon cuˇ yiˍ hiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve hkawˇ aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui na gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ k'o nawˬ hui na ve yoˬ laˇ. Na ve yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh nawˬ hui geh lo awˬ htaiˍ mvuh ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh maˍ piˇ lawˬ-oꞈ. Awˬ htaiˍ mvuh leh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha yehˇ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ henˇ taˍ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ, naˍ naˆ awˬ hk'a shuˍ ehˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ kaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ ve chaw, caˆ muiˬ ve chaw, nyi ma heh ve chaw, k'awꞈ peˍ heh ve chaw, oˉ k'oˍ heh ve chaw, chaw luˬ kuiˇ chaw luˬ paˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ tiˉ k'o, hk'aˬ ma k'oˆ maˍ yaw maˍ kaꞈ, a shu k'oˆ maˍ yaw maˍ kaꞈ na tuˬ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui k'oˆ maˍ yaw maˍ ve neˇ Hpaˍriˍsehˇ hui, Saˍduˆkehˇ hui, liꞈ hpu shiˍ paˍ hui, Yuˇdaꞈ chaw hui neˇ maˇ na sheˍ ve yoˬ. Anˇ tuˬ te ve mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh mawˬ a neˇ maˇ yonˍ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi maˇ na yuˬ gaˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve k'o lehˬ, a shu maˍ laˇ kaꞈ maˇ na-o ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ na yuˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve k'o lehˬ, a shu maˍ laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh awˬ bon g'a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, na yuˬ maˍ maˇ g'a ve chaw maˇ hpehꞈ leh, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'aˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui naˬ beuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ laˬ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui maˍ maˇ g'a ve chaw, maˍ maˇ sha ve chaw, maˇ na yuˬ puiˉ ve chaw maˇ hpehꞈ leh, maˍ sha ve chaw, na yuˬ puiˉ leh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ na yuˬ puiˉ ve awˬ shaˍ ve nyi ma G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ hu g'a tuˬ awˬ pon g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, shu htaꞈ maˇ g'a te naˬ tuˬ, ngaˬ hui geh nawˬ chehˇ leh gaˬ laˇ-oˬ. Venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh te chehˇ ve, ngaˬ hui loˍ leh ca chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ biˇ lawˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ maˇ cawˬ, naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ g'a yehˇ, g'a naˬ hk'aˇ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ la ve awˬ hawˉ lo naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ na-e la tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ laiˉ ceuˬ ve shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ hk'aw lo g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, g'a hpuˇ chehˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ leh tuꞈ hkanˍ kuiˬ, haˍ g'awˇ kuiˬ, hpehꞈ bawˬ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ chi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ, nyi ma dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ sheˆ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon dawˇ nyi leh haꞈ leh bon lawˬ leh sheh k'ai piˇ g'a ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ ve, yehˬ k'a cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ leh chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ haˍ yaw haˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ htaˇ yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. ceˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ hpaˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ paw ce la teˇ yanˇ, awˬ pon nyi te leh g'a paw la taˍ ve, Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon pa taw, mawˬ jeˬ hk'a biˇ cawˬ, mawˬ jeˬ k'awꞈ cawˬ la. Ngaˬ hui ve mawˬ jeˬ, mawˬ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ piˇ laˇ taˍ ve, awˬ leh teˇ nyi k'o, hk'a cawˬ ve mawˬ jeˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Hk'a shehˍ ceˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ hpaˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ paw ce la teˇ yanˇ, awˬ pon nyi te leh g'a paw la taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon pa taw, mawˬ jeˬ hk'a biˇ cawˬ, mawˬ jeˬ k'awꞈ cawˬ la. Ngaˬ hui ve mawˬ jeˬ, mawˬ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ piˇ laˇ taˍ ve, awˬ leh teˇ nyi k'o, hk'a cawˬ ve mawˬ jeˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw haꞈ shaˉ leh,